Hello po. Hello po, siya may Pepe. Hindi po ito. Matalbag po yung bola. Hindi po pasok. Hinumala ko yung bola. Ito po, yung ginawa ni Idol. Ay, Bobo. Mataplan. Hindi po magaya si Idol. Ayan na naman. Bobo talaga. Bobo po talaga yung may Pepe na yan. Tayo na, tumira na naman. Pasok naman. Kaya, tingin na. Oy, galing! Muslim daw, Muslim. Oy, bobo kapos. Ang tanga. Ang tanga-tanga. Ang tanga-tanga po. Ayan po, tumitira. Tanga. Yeah, tingin! Yeah, tingin! Yung bobo po, nagdi-dribble. Oy, may kamay na dumaan. Oh. Ang bobo talaga. Replay daw po. Oy, tanga, lalo tumanga. Tumatid po. O daw. Oh. Po, may dumadaan. Time out! Bobo ka, fuck you. Oh, sige, isa pa. Ito po kasama yung camera. Oy! Kita niyo po, ganito po kami. Sorry. Hindi. Hindi na move. Di pasok. Kita niyo daw po yung bola. Oh. Kain na, pumogi po yung isa. Oh. Ito po, oh. Oy, hindi pa rin pasok. Bobo. Oy, galing daw, galing daw. Ano ma? Haha.